lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan adyon ti season Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kidawak ngailinged na kumalatan iti nagan adyon. Nakurapay kami laeng. Sang kasapol sang kasaang ti adda a maberberukak, babaen iti panagkarkarpenterok. Makilablabada met ti asawak wenno saan mapanaglaklako iti natnateng. Apay nga ta, ano maminsan adda dagiti tattao analaing nga aguyaw, ken agisawang iti agkakasakit. Imbes ket di atulungan daka saan met takarkarong nga imamagda ka. Ket tinasakit mismo pay akadaram ti mga ramid ken ka. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man ti pakabuklan na. Oh, Insan Jonah, si Kamat Gayam. Dumanon ka pa'y di tabalay Intag ka pa'y. Saanan, Insan? Idagas ko lang to'y nabati mi apit sa kin donut. Ha? Ne? Naggapuan na dayta, Insan? Insangpat nila kay ko. Saan mi ngamin maibos? Sayang mat no ibalang ko. Iso nga inyag kun tapno makaraman kayo mat itipit sa kin donut. Ay na, agyaman na, Insan. Ay, awan anyaman na, Insan. Amok nga binasaan kayo ang makaramraman iti kakasta. Iso aparamanan kayo man. Ha? Ipakan mo kadagiti anak mo dayta iti kasta, makaraman damat piman. Owen, Insan. Anak kayon tumat nga anak, kat nagrigat ti biyag ita. Ha? Ay, lipata mong tinaybagak, Insan. Sige, mapanakon. Mapan ko pa'y ngamin parubuatan nila kay ko. Agsubling kami ni Manila. Apay manan nga adda ka dito'y balay, John. Ay, kuanti. Umayak ko maumutang iti kwartam. Day takot manan ti kunkunak. Paado kayo apado iti anak. Ngam di yumat kabailan abyagan. Ni Auntie Eva, mate. Awan lang arudan ipakanyo. Ngam anak kayo pa'y lang anak. Ala ka din, Auntie. Bayadak matla nga dagos. Apaman ang maalak ti sweldo. Kasanon tulaangan, no aggigiddan ton nga agadal dagiti innam nga anak yo. Adda si ti Diyos, Auntie. Ay na, kasta ka na yun ti ibagbagam, John. Di oray na asi ti Apo, nukurang kayo mat iti aksyon. Awan mailumlum kayo iti utang. Talaga kasta, Auntie. Parte ti biyag tayon dayta. Anya ngay nga rod. No isumat ti nakaibatugan tayo. Ay, por Diyos, por Santo. Mano ay ati utangam? Ay, kwa? Sa nga ribo lang, Auntie. Igatang ko iti bagas. Atoy. Agyaman na, Auntie. Sana bali, tabay atak tumadla nga dagos apaman ang maalak ti sweldo ka nagkarpintero. Kat nakautang kamatlaan kini Auntie Eva, lakay? Uwan, bakit? Siguro pinagsasawan na kamangatan, sakbayan ng tadaan niya. Ay, naku namon, bakit? Ang pinalabas ko latan, dagiti imbagpagana. Ay, lakay. Nairwamak matkit din iti kasya pa nagsasauna. Agsermon pa'y nga umuna, ngam ikanak tumatlaeng. Ngam tagibasitin na kamatlauna yan, lakay. Bay amon, bakit? Aw-awatan talata ka din ni Auntie Eva. Gagangay siguro tinabakitan na balasang. Ngam no maminsan, nalabas matan di pa nagsasauna. Anya nga tano agabrudak laangan, lakay. Ay saan bakit? At adda ka sa pulan da kadagiti anak ta.
Di ka kadiagdanag, takabailan kayo mat asuportaran. Iparenovate gayam da insan Jonah ti balay da, bakit? Wen ka nung arod. Inkakit ka sa rita kasi kan timang kontrata. Wen ko ma, ngam kasla mabainak mat. Amangan no engineer ti kayat na amang kontrata. Sa bagay, kanayon na nga ipalastog kat. Adakkel ka no ti sweldo nila kay na iti pagtrab-trabakwan na akumpanya. Wen nga rod, nagasat ni insan Jonah, tanakatumpong iti lalaki anapintas ti trabaho na. Wen, ngam tijak kayat kan kwa na, napasikat na unay. Kanayon da kano amang restaurant. Ken agkakangina pa'y kano dagiti kagawaan da di tabalay na. Wen ka nang arot, bakit? Nakaasawa lang iti professional. Kunang matlan asinon ngagsasao. Ala, bye-bye amon, bakit? Saan tayo natutupan? Tama nga no day tantupay ti makagaputi saan tayo apagkikinaawatan. No makapasakit mat nga ro ti panagsasauna. Gaputa pimintas ti biagnan. Kunang matlan asinon ngagsasao. Kasla saan mat ang naggapu iti rig. Anya manan ti masapul mo, John. O may kakadimanan umutang. Uwan ko maanti. No, adda kwartam Inaayon ko kumaitigatang ni Tricia iti usaran na para inton coronation night da. Iso ngamin tinangapa ka kandidata iti pagadalan da anti. Day tangamin ti madikada kayo kat. Feeling rich kayo. Siyaklatan tinamnamaan nyo. Kasano kayon ngayon awanak? Anti. Ladingitat, ngam awan maitad ko. Anti? Malagawid kan. Ano sa inyo ti agdis kitar iti sa bali? Tatalaga nga awan maitad ko. Nasayaan met, tatinungpal mo ti imbagakan ka, Eva. Agruam da ngamin, no kanayon mo ida pagustuhan. Kanayon asika ti pagdawdawatan da. Agbaybayad damot kit dia. Iso na lang tamabulanan. Basta, bye-bye amon. Di mo ikan ti kaanakam. Juan Rogelio. Urnungam kit ti kwartam. Taisunto ti aramaten tangag kasar. Una. Di kagdanag. Tapag tinulungan tanto mat kit ti magastos. Hangam saan pa'y nga ita? Tawan pa'y trabaho. Agsapulak pa'y. Tanarigat met no mga sawaak nga awan natalged na trabaho. Sa nabali tadam trabaho, Rogelio. Uray pa'y. Basta, agsapulak met iti mabalin ko apanggedan. Eva, darling. O sige, makaamu ka nga rod. Kasano, rumarta matlaang, intag pasyar? Ay katuna, ang uray santan nga agpasyar. Mapantalangan ag-shopping. Kalpasan na, agawid tanto matlaang adagos. Sige nga rod, darling. Sino nga'y lalaki ang kanayon amang sarsarong karki ni Auntie Eva, lakay? Boyfriend na kanumat, bakit? Anya? Agduado akit idaya tao. Kaslasaan na mapagtalkan ti panagrup-rupa na. Taapay mat anak ko nam daytan, Jun. Jak nga rod kurso na dati panaggargaraw kan panagsasauna. Madlaw nga dalas-lastog na. Presko nga agsasao. Nagamamuanda ka no ay iti dayja ang lalaki. Textmate na kano. Anya? Ay kat palagi pamtulataan ni Auntie Eva, lakay? Wan bakit? Kasaritak to ni Auntie Eva. Dahito, ti ibagbagakan ka alat for sale, darling. Kita ma. Napintas ngagpaiso. Puro apatad. Wen, sa anak nga ginteres iti dahito alote. No sana napintas ti lokasyon na. Napintas apagpatakdiran iti balay. Saan ka di? Mabalintan tumat ng ti agnegosyo ditoy. No bilang laeng. Huwanan niya. Sayang ngamin no sa bali ti makagatang. Sapay, naglaka ti panangilako ti gayam ko. Kunana pa'y, amabalin ka no ahulugan. Okay, sikat ti makaam mo, Rogelio.
Gatangan tangarod da ito adaga. Isu na laeng, ta kasapulan ti down payment, darling. Sige, darling. Awan parikot iti dayta. Manungay ka no, ta isot idiskit hara. Di mo latan ikaskaso ti ibagbaga ni Antim nga Eva, anak ko. Ay, nanam. Kasjay lang ti panagsasauna. Ngam nasingpet day jay akabsat ko. Ayon kayam, kasla na dakamat yu idi kanyak. Ada kayo tinangpaadal kini Auntie Eva iti koleyo. Saan matkit di nga amin? Adalaang matbasit anay tulong ko idi agad adal. No agsasao, kasla awan pulos na itultulong yu kan ko ana. Nadlaw ko nga rod day ta. Manipod na kaadal, ngimato matan ti porwana. Tagibasitin da tayo matlao na yan. Pati dahi nga insan Jonah. Nakiasawa lang iti adda mabalin na. Uyawan na matan da tao. Ay na, di mo latan ikaskaso ida, anak ko. Tikat di panagadal dagiti anak mo ti asikaswam. Uray aduda, ikarigatam ida pagadalaan para iti napintas to amasakbayan da. Nasaya at mata si Mangpatkan kabagais. Apay kabagis. Kaslada na patag nga ibagama. Talaga nga da kabagais. Anya day ta kabagis. Anya nga ta, no ilako tayo lang ti family house tayo. Anya? Ne, apay nga ilako tayo ngay. Kat iso ti pagnanaudan mi kada John. Family house day jay. Ngamda kayo lang matiag numnumar. Kasano ngay matan ti bingay may kan Eva. Sa dino nga yan ti pagnaudan mi, no mailakon ti balay kan solar. Ay kay tagaramid kayo na, iti kalkalapawiaw. Cesar! Hagbiro kak iti bayer. Tailako tayong ti family house tayo, manang Roseng. Sana mabalin, Cesar. Napintas lang arudan ti biyag mo, ngam almanampay laeng matidaan abalay. Ay katun na, katrumbang laeng ata anakak mait. Nasken laeng adamat bingay ko dito'y abalay. Saan na mabalay, ada kayo laeng ti agnumnumar. Nagsweldo ka din, Eva, darling. Wan, apay, masapul mo ka di manan ti kwarta. Una, taihulog ko manan iti lote ahulhulugan ta. O sige, alaom ton ti paghulog mo, Rogelio. Una, tamapan kong tumanan bisitaan ti lote. Mapan ko dalusan, tapno nalinis akitaan. Adakan ka no magagat ka mapan manglinis. Wen, darling. Pasensya kan, tasaan ka pa ilang matulungan. Ado ngamin ti pakakumikumak iti trabaho. Wen ka di. Ipamaisam ti trabahom, darling. Narigat ngamin no mabaybayam. Kinapudno na. Mababain akon ka. Ngamin, aging gaita ket awampay trabaho. Ay na, kaslagas sawatan. Iso adi ka din agbabain. Nuan niya ti kukwak. Kukwamatan, Rogelio. Naimbag nga oras yun, ante. Awan kwartak. Ado ti paggasgastusak. Iso nga awan maitad ko. Ha? Hindi, ante, man. Di kay kadiagdanag ta sa anak nga umay umutang. Ha? Umay kalaeng kumaawisan. Tadapas ita pagsasangawan tayo ama kanidya balay. Graduation ngamin dagiti ubing. Ado ngamin tinaawat da apang madayaw. Iso ang nagluto akmat amasit. Ay na, naggastos kayo pailaang. Indulay nyo lata kumanti kwarta nga ingat-gatang nyo kadagita asagana. Tapno saan kayon ton nga agot utang. Ha? Ag-practical kayo man. Di kay kundi baknang. Auntie Eva. Inton maminsan. Oray saan kayon ton nga agpaskan. Laglagi pa mga elementary akan high school pa ilang dagiti anak mo. Agpaskan kayo inton agturpos da iti kolehiyo. Agurnong kayo ket di. Tapno inton agkasapulan kayo. Addanto kautan nyo.
Nasaysaya at samot no agkasartan, Rogelio. Iti kasta, agbalin mo ten aligal ti panagden nata. Wan nga rod kuma, ang problema ti gastusan ta, Eva. Ay kat uray simple laeng akasar Uray pa'y simple. Awan nga rod kwarta, darling. Di kag nanag, ta siya akong ti makaam mo. Aglonak iti pagkasarta. Pagururayan ta iti bayar ti family house mi. Kasanong telo ti ahol-hulugan tangay. Ay, wan. Manupay nga agpaisod ti udi ta ijay. 100,000 laangan, darling. Kinapudno na, kaawag laang tigayam ko. Ipapakas na tinabati, takasapulan na kano ti kwarta. Uray, 80,000 la kanon. Medyo dakkel pa'y laang agatad dayta. Sana bale, tadan tumatan lote, darling. Sa bagay. Sige. Tay supay lang nga rod ti pangaramatan ta iti ilon ko. Nukasta, handa asawa day dyan, Dennis, Jonah. Wan, ngam nabayagan ang nagsina da, tatang. Ikamkamat lang day jay ababae ti bagina ka ni Dennis. Anya nga ikamkamat asasawang mat. Kat no nakadkadlaw amabot-butang ni Dennis iti dayjay a babae. Nagdardaras to pa asimurot iti asawa na. Oho, awanan bain kit di dayjay a babae Idaldal na pailaang ti bagina iti asawak. Kit di dangarudan kayat. Puskol rupa. Surun kun. Sika ti puskol rupa. Tatang. Asawak kun kunam. Dinto tasaan kayo mat na nagkasar. Apay, di ka mabain iti kastangar aramida. Kunak man langan no baro ti agbalin a manugang kaw. Saan mat gayam? Tadamat ten asawa na. Ay, mangibabain ka, Jonah. Tapno amuyo, saan laang asyak ti mangibabain, tatang? Uray da kayo mat. Apay ti kunayo, jak amo ti panakisugsugal, ken panakisinsin narakyo iti dayja ason niya? Saan kayo na makapaglibak, tatang? Jak agtagtagaray ngam amok ti agpaliiw. Isupay ti maysa ang makagapo, no apay nga ipilit yo nga ilako ti family house yo. Ngamin, awanan pagsugal yo. Agtal na ka, Jonah. Di nakpagpungtutain. O makita yo dayta? Makaungat kayo tapudno ti bagbagak. Di kay man kundilinis, tagpada talaang nga dabidot na, tatang. Kinasarita da kayo ka din ni Uncle Cesar, nanang? Wan, anak ko. Saan la asyak ti kinasarita na? Uray gayam di antim nga Eva. Kaya't da nga ilako minto'y balay apag nanaudan tayo. Ay, talaga nga agragot launay ni Uncle Cesar amang ilako iti lote kan balay. Ay, huwan nga rod. Ket, anya kay ti plano yun, nanang? Jak umanugot iti kayat da, anak ko. Mas daawak lang, nanang. Apay nga italaang mat adakamatin ni Uncle Cesar ti maipapanitidaan na balay. Ay, uray siyak nga rod, anak ko. Agasem man, tadanda ni Inaldaw nga agsubli-subli dito'y balay. Huwan nga rod, talaga nga ipapilit na nga ilako ti daan a balay, nanang. Ay nahagyaman naktanadanon ka dito'y balayo kaanakan. Oh, Auntie Eva. Pangaasim ka di at tulungan nak amang sapol kin ni Rogelio. Ne, apay ante? Sa dino tinapanan ni ulit ag Rogelio? Mapukpukaw nga rohod. Manipod idiinted ko ti 80,000 a pagbayad na iti lote. Nagpukaw mo ten. Sakit jak makontak ti cellphone na. Amangan kit dino hinold up da kat insalvage dan. Mapukpukaw nga ta? Wano talaga nga intaray nanti kwartam, ante? Ay, pasensya kayon. Namkasta ti atap ko, ante. Ngamin, naglawag mo ta kukwartaan na kalaang da Rogelio. Anya, ay di mo man pagatapan iti dakas ni Rogelio, John. Apay kumangay mat nga aramiden na tikasta kanya. Ay, pasensya kayo, ante. Ay,
Jakmat kiti padpadak sen tinobyo man ti. Ngamsapay la ko mga rod Tanagbiddo taklaan iti atap ko. Nay, anyat napasamak dito'y balayo, Cesar. Apay nga'y nga awan matendag iti agkakangina kagawaan yaw. Ay, awanan na. Bayad ko kadag iti utang ka, manang Roseng. Anya? Nujak ngamin agbayad. Ipabalod dak. Anya? Sa dino nga iti ayan ni ipagpresela. Ay, nabayagan na nagsina kami kabagays. Anya? Day tati puno manang. Isu akayat ko ang mailakon ti family house. Tapno pagbayad ko kadag iti utang ka, gapu iti sugal. Kat ni Jonah, sa dino matan ti ayan na. Awanan dito'y lugar tayo manang. Napan iti lugar ti gayem na. Agsapol ka no ija iti mabalin na pagtrabahuan. Ay, una yan. Pinanawan nak ti asawak. Agraman ni Jonah nga anak ka. Gapaw iti nalabas a panagsugsugal ka. Kat nagbasulak pa iti asawak. Ay na, anya na ito yan nga inararamid mo, kabagis. Saan lang nga day ta kabagis? Alaan pa yun ti bangkaw to'y balay me. Anya? Awanan ti pagnaanak manang. Baala, di mo't pagparikutan day taading ko. Mabalin mo lang tati umaidya dakil abalay. Agpaysaw manang. Wan. Ay, Agkabsat ta, Cesar. Awanan ti sabaling agtindulog no saan adata. Ala, gustong day ta pa nagsamsangit mo, Auntie Eva. Di bang asangitan ti kasya a klase ti tao? Kunak no adan ka binulig ko iti biyag. Ngam na ilaw anak lagayam. Lino kunak na ijay Arohelio. Auntie Eva. Iso amin tinapalan ti sweldo. Agraman loan ko. Awanan ba inday yata? Ala, bayamo nanti. Sana bali, tadda kami mat dito Saan da ka abay-bayan aging ka iti panagpakit mo, Auntie Eva? Kaasimot ni Insan Jonah. Kastamot din ni Uncle Cesar kini Auntie Eva. Ay, wan nga rod Ngam no panunutan anaimbag. Panagkunak kitus tulaang tikas diyan na pasama kadakwada na kay. Ha? Barang isumot ti pagnakmanda. Isudalakat nga rodan ti pagsasaritaan dagiti makamam mo kadakwada. Launay alakay. Sigurado nga isu ita ti pagpiastaan dagiti chismo sa akalugaran tayo. Nang runa unay ni insan mo a Jonah. Kasano, kat naipost mo't ngamin iti Facebook. Ay, wan nga rod Si kaman mo ti maipost iti Facebook. Sada pa ilang kapsyonan iti Queen of Kabit. No saan ka alumnad iti bain? Ay, palangguad tumat di kasinsin mo lakay. Paglastog na unay ti big time kanu nga asawa na. Ngum kabit mat gayam. Anya nga ita? Wan nga rod Nagpadaan dan nga agama. Nabiit at talaga mat ti karmaan niya. Kita man mat tinapasama kini Auntie Eva. Nagadu nga agkakasakit asa una ken kaidi. Ngam ita, si kamat laang gayam ti pagkamangan na. Mala. Guston bakit? Di ka nagsawi ti may kontra kadakwada, takaasi damit. Masurunak lang amin lakay. Iso anarigat at talaga ti agpalangguan. Ken agsasao iti saan anasayaat. Taditay ammo ti mapasamak iti masungad nga al-al daw. Naganak a balasang ni Insan Jonah.
Ni met Auntie Eva agmay may saitan ijay balay na. Ngamkit di, kanayon mimet asarungkaran, nang runa dagiti anak ko. Isuda ti mang tultulong kan mang kadkadwaken kuana. Ket tultulungan da kami matlaeng amang papaadal kadagiti anak mi. Nang runa unay, kadagiti dua nga addan ita iti kolehyo. Nimet Uncle Cesar, kadwa mi ita ditoy daan abalay, ket pasaray ipasyarmet ni Insan Jonah ti anak na ditoy lugar mi. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, June. Ken ka pagayam June. Pudno unay ngay ti anyaman arigat ken panubok adumteng, dagitin tulat ta agkakabagyan ti agbibinnadang. Isu asakbay nga agisawang tayo iti pakasaktan ti pada tayo a tao, amirisen tayo pay kuma iti maminribo. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak iti masungad nga alaldaw. Amangan no dagiti pay tinagtagibasit tayo idi ti makatulong kada tayo. Alakastan pagayam June, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Cristina manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat bareng kunak no malag-anan met ti riknak babaan iti inak panangistorya iti madama a pagdaldalanak. Idi balasangak inarapaap kumet ti maaddaan iti naragsak ken kompleto a pamilya. Banag a napasamak met. Isu na laeng taadda dagiti banag wenno pasamak aditay kabaelan a kontrolan. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi na idistino ijay Manila ti asawak. Kastoy man dagiti pasama. Sa dino tayong Brent kan Andrew? At dada iti kwartuda apay katilakay. Day taman langatan agay ay ayam iti computer ti aramiden da. Inka man ayaban nida, tatulungan da amang linis iti tangkit ti danom iti baba. Lakay, apay no ipabigat munton ti manglinis iti tangke. Ay, di mo ni pabigat, ti mabalin mo nga aramidan ita. Oo na, ngam nakapudpudot mo't. Sigurado, nasakit ti darang ti init. Mabilag damot piman no ipalinis mo ti tangke itang oras. Apay, aya, asikat ti rumaneklamo, kat saan mo't asikat ti mabilag. Inka kataya ba ni Dan, tapno damalpas da. Sana na ita puro computer ti aramiden da. Nagado ama trabaho. Di mo man ngamin spoil din nagiti anak mo. Nalipatam samatan abubulog da. Kasano da nga masuruan no bibibiyem mo ti da. Jak mo't ida awanan ti ado pa yasao. Inka katayaban idan tapno malpas ti trabaho. Saan ako namang ibati iti allowance yo ha? Tadamat kan ka ti ATM ko, Christina. Gabriel. Awan matan paggastusam. Ta kompleto kayo matan kadagiti mausar dito balay. Naggrocery kan nagpalingki ak matan. Umanadetan nga abastoyo iti makadomingo.
Kaano manin ay ti panagawid mo? Alday ta kamanan ako na Christina. Tsak pala nakapampanaw ngam ti panagawid ko manan ti damdamagam. Ukwa ngamin, Gabriel. Agawid akto inton day off ko. Amumat nga adayo ti nakaidistinwak. Nagrigat ti agkaraawid. Makabannog mo ti biyahe a biyahe kat. Uwan mo't kit di Ola, mapanakon, tapno jak marabyan. Awagan kanto, apama na makadano na kiji Manila. Sige lakay. Katagan-anad ka iti panagmanehom, Hello, Ruby. Nakaawag ka, met? Wen manang, damagag lang ko man, o sa dino di ayan mo ita. Ay, kat addaak lang dito'y balay, Agin inanaak. Takalkalpas ko asin nibugan dagiti masetas ko. Ni Manong Gabriel nga naipagana kadigan ka no sa dino di ayan na ita? Nagpamanilan ay tay bigat. Nasapa ang nagbiyahe. Sigurado ka kadiya nagpamanila ti asawa, manang? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ruby? Kasla nakitak namin itay ni Manong Gabriel. Ang mga nukaing-ingas na laeng mo tinakita mading ko. Nagpamanila nga minin itay ti asawa. Jack lakit di mabalin nga agbidot, manang. Ha? Naka-t-shirt iti stripe a blue. Kan nakakalugong iti red. Ha? Day tamot nga agpay ti suot na apim manaw itay. Apay, sa dino ti nakakitaam kan ko, Nakitak dito'y katedral, manang. Ti pagsindaawak, at nasaklot na nga ubing. Anya? Ubing kunam, Ruby? Wen, manang. 5 basta iti mismo asang wanak. Surutag kumayda, kaslag nerbyusak. Nang runa iti nakitak nga dakadwa na a babae. Kan ada saklot na nga ubing. Diyak amo ti aramidag, iso ngay nawagan ka adagos. Ay, bayam, takasaritak tuman ni manong mo na maipapan iti dayta abanag. Damagag tuman, nupudnoan na pandita bagyo. Sige, manang. Di mo tulat ako man ibagbaga asyak tinangidanon kan ka, ha? Wen, di ka di madanagan. Tasyak ti makaam mo, Ruby. No nakita nak, di inasitgan na kumatap no nagsarita kami. Ti saludsod, no talaga asika, tinakita na. Isungarod ti kunak, no talaga asyak tinakita na, di imasidag kuma. Kasano kumangay, makasigurado asyak tinakita na, kat dinakmat na katungtong. Gabriel, Di ka man ngamin basta mamatpati kadagiti chismis. agdamdamag laeng mutket di, Iso adinamag kumutken ka. Di man kat di may papaniti kunak na ipatakder ko abalay ijetarlak ti pagsaritaan ta. No kasta, talaga nga ituloy mo ti agpatakder iti balay ijay. Wana, tapno as-asidaga pagawidak no aggapu aki di Manila. At dan ginatang ko abalay ken lote ijay. Iso na lang tabasit ti balay. Isa patakder aki ti dakdakkel. Tay ko 3 stories. Nagdakalan ngay. Wana, may mayat mo't lang ti dakkel abalay. Diyak kayat ti basit. Parami nagtumot lang iti swimming pool na. Ay kasi ka ang arod no isutik ko namlakay. Wana, ngam amumat nga da trabaho. Isa sikapay lang ti pangital ka kiti amin. Sika ti agpurchase ka nagiti masapsapol. Ken bantayan mo't na nagiti trabahador. Ay kauwan awan parikot iti dayta lakay. Si magput kamot gaya man anak ko. Wananang. Kahit, kumusta nga iti patpatakderyo abala iyaw ijay tarlak? Malmalpasan ananang. Jay lang ngamin swimming pool ti mangibayag. No kasta, ada pa'y swimming pool na. Wanang, isumot ngamin ti kayat ni Gabriel. Ay, mayat nga rudano ada swimming pool na. Mayat a pagbakasyonan. Wen ananang, talaga amayat ijay. Adayo analawlawang ngam dito Pres-pres ko pa'y ti angin. Takataltalunan ti aglawlaw na nanang. Kunakmat ngamin nga umay kayo mo't pumasyar tapno makita yun nang. Mama minsan taon ti pa nagpasyar may inton malpas ti balayaw.
Ay, kuda kayo nga rod, Kunamot kit din ni Gabriel, ipa-blessing nan tuti balay, apaman amalpas. Ay, katun isunto nga rudan, ti pa nagpasyarmi kang tatang mo, anak ka, Uwan ko naklang arudan. Agawid ak nga agawid dita. Basta di ka nag-text kan umawag pa. Urayin nyo lahat nanti sa sangput ko. O sige, bye. Gabriel, asino dyan kinasaritam? Ni Sarge, pag-reportan da kami kanumanan di opisina. Iso nga agpamanila ak manan inton pikat. Kasang-sangput mo lang, pumanaw ka manan? Ay katanya nga ron nga, kat isumat ti trabaho. Ura jak pa'y kumakayat ti pumanaw, awan mabalin ko Ta isumat nga ron ti sinapata ka serbisyo. Isa ka naman kat nila kiti itugot ko abadok. Plancha umat ti uniform ko. Ihangar mo ton. Samon to ipanidilugan tapno sana makunas-kunas. Wan, ang mangal daw ka pa'y sakbay nga agbiyahe ka. Iti kasta saan ka mabisinan iti dalan. Nakaluto ka na ya? Wan? Ala. Pinkang nga ron agitasaran. Iti pangaldawan tayo. Mga anak pa'y. Lukasta, agsubli ka ni Manila, Gabriel. Wala nang. Abangan no, mabayag manan sa akto agawid. Marishuffle kami ngamin itaabulan, isa sigurado ang maidestino ak manan iti sabali a lugar. Ay katagan anad kalata, Barok. Ni Apo Diyos ti adda amang tarabay ken ka. Iti sa dino man apapanan ken pakay destinuam. Agyaman ak nanang. Ato iti kwartayo. Ay na, agyaman ak, Barok. Awalan yaman nananang. Dahito man, ti para ka ni tatang. Dakayan ton, di makaamo amang tedken ko na. Ay, sige, Barok. Katulitak manan ti agyaman. Awalan yaman na kunak manan. Basta dalakit di, mangtedak. Ket dawatek, dakaylat ta ko man ti mangtulong ka ni Christina amang kita karagiti ubing. Ay, uwan. Awan pagdanagam, Barok. Dakamen ti makaamaw. O, sige nga ron, tamapana ko nanang. At intugpay ngamin ti oras ti panagbiyahe. Sige, Gabriel. Diyos ti kumuyog iti panagbiyahe, Barok. Wen lakay, nalpas aminan. Nakargaan mo't kan iti danom ti swimming pool. Nasayaat mat nga ron no kasta. Mangtangdan ka nga rodan iti aglinis, tapno maikat amin arugit iti aglawlaw ti balay. Ibagam mo't ten karag iti ubing, tatumulong da. Tapno damot servit itat ko nga allowance da. Wen. Agawin na kinton o may alawas. Isuntumat tan, ti panagpa-house blessing tayo. Isa mangkita kan iti matangdanan nga gluto. Iyawis mo maten karag iti kakabagyam. Kastamat kadananang kantatang. Awan ka diti umay ka dagiti katrabahuam? Awan. Adayo ngamin ti pagkapuan da. Iso nga oray saan kun nga yawis ka nakwada. Datayon tulatan, ta house blessing lang mo. Okay, sika nga ron ti makaam mo, Gabriel. Ay na, nagmayat matgayam dito'y manang. Nagpintas ti aglawlaw. Presko ti angin. Makapalagaan itirik na. Wen iso nga ron amas kay kayat ko dito ngam ijay laon yun. Napintas ngamin at talaga ti lokasyon na. Wen nga ron manang. Mayat dito tamaka-relax ti panunot. Naku namon, Ruby. Oray kas-kasano, makarelax mo't da tao. Oray iti apagbiit laeng akan ito. Apay, adda ka di manen inaramid ni Manong Gabriel? Awan matkit di. Kasla marigrigatan ak ngaminin iti kastoy a sitwasyon mi. Ha? Kaya't ko kasarita ni Gabriel. Ang panagrik-nak. Lik-lik-likan na. Manang Christina? Ado ti kayat ko nga ibaga. Gandamagan. Ang nadlaw ko. Yaw-awan na adagos ti saritaan. Nang runa no mariknan na ti panang kumprontar kon kenkwana. Ay kat paliiwam anay bag ti asawam amana. Ay, sanen Ruby. Ad-adalaeng amasakitanak no kasta ti aramidan. Uray din aklunan. Amuklatan.
Adda babay na. Nasakit man nga, bay-bay aklatan. Anya ngay nga rod, no iso ti pagragsakan na. Pagyamaan aklatan, tauray kaskasano. Saan da kami mat abinaybayan? Imbagpay ni Manang Cristina, ta nakapatakder day tikas dya kadak kalabalay. Anya insan, Ruby? Wen nga rod insan, mapapasana all ka talaga. Malingat tinagastos day jay. Nagdakkel. Adapay ngamin swimming pool na. Milyon ka naman tinagastos day jay. Ang uray no kas jay kadakkel ti balay mo, no saan ka mat anaragsak. Awan mat lang serbina. Ha? Apay mo dan ako ng tikas ta, insan. Ay na, apay, di mo amo nga da sa bali a pamilya ni Manong Gabriel? Anya? Kasano na pasamak tikas ta, insan? Ay sus, naudi ka manan iti damag, insan Miriam. Ha? Ay, diya ka mo kasta, insan. Ti amo ka kat mayat ti pamilya ni Manang Cristina. Kahit ko asawan, mayat da ka ni Manong Gabriel. Ay kat mayat ano iti imatang tayo. Ngamno ni Manang Cristina, kalbaryo piman ti biyag na iti puder ti babaero nga asawa na. Iso na lang, tanong maminsan, iliblibak na. Ibaga na lata ang mayat da nga agasawa nga uray saan mat. Kasta aya? Ay, una yan. Kaasimot nga rod, ani Manang Cristina no kasta. Talaga ngambasol na matlaang. Ngamin, saan mat ngagtagtagari? Agul uli maklatan nga uray amo na aluklok ko ni Manong Gabriel. Ay, grabe. Ay, kasla siya ti masaksak pa ni ti kasta na amwak. Ay, grabe talaga insan. Ang anya ngay nga ron, kat ni Manong Gabriel matpiman tilintag iti pamilyada, iso akabutang ni Manang Cristina. Talaga anan, kanalaing nga agilimang ti asawak. Sinigurado na lakit di analinis ti cellphone na. Sakbay nga inbati na dito'y salas. Awat ti sabali nga adda iti inbox kan messenger na. No saan adag iti ang katrabahuan na. Ang inamuklatan, indilit na ti amin. Kat sigurado, binilin na mo't ti babae na. Asaan nga umawawag kan ag-text no addan dito'y balay. Bye-bye aklatan. Nasakit man nga. Ikarigat aklatan nga klunan. Talaga siguro ada ito yung timako na agasat ko. Kumusta ngay ma? Tinapanan nyo pa house blessing na kasinsin mo a Cristina. Anak ka. Okay lang, matatang. Ada na amwak. Anyan na itaan na amwam? Ada kayam sa bali a pamilya ni Manong Gabriel? Malaksit ka naman ang Cristina. Ay na, nabayagan. Daita at chismes. Iso na lang, nasaan nga aklunan ni Cristina nga da babae ni Gabriel? Hay, una yan. Pampanunutok lang, kasla, una yan nasakit na. Kasanalangan ngay kan ni Manang Cristina, tatang. Narigat mo't nga raw ti makibibiyang, tadi tayo mo't amo na niya tipod daw. Basta ti chismis ini kat anda kanumot lang ginatang ni Gabriel abalay in Manila. Isaw ti pagnanaudan ti babae na. Agasaman? Nagadu abalay da. Apay, mano aya ti sweldo ni Manong Gabriel? Apay, analakalaang nga makagatgatang kan makapatpatakder iti balay? Dakkel mo't ate sweldo na. Sa bali pa nang iti kickback na. Langro na kat Manila tinakaidistinwan na. Milyon-milyon mo't ate, mawawat na akwarta iti binulaan. Kastagayam!
Isumot gayam anak kapatakder iti kasya kadakkel balay. Wayne. Hay, sayang laeng agpaiso. Ngamin, kasya mo't gayam ti sitwasyon lang agasawa. Wanda. Ramag ko ide, asug-sugsugan da ni Christina, tapno isinan ni Gabriel. Ang di na ka lumabali na sinaan, ta ipagpagapo na ka nagiti ubing. Kan may sa, awan ka no trabaho na. Awan ka no pangalaan na iti allowance na, no sinaan na ni Gabriel. Iso nga anusan nalatan ti kasya sitwasyon lang agasawa? Lalabit na kasta, anak ko. Ay, kasimot ni Manang Christina. Pudno asaan ang marigrigat. Ngamin, kumpleto iti abasto ken kwarta. Ngam, kalbaryo mo't gayam ti biyag na iti din na ti asawa na, tata. Nasayaat mo ta simbang putkan, Gabriel. Ada kayat ko kumapagsaritaan ta. Anya ta, Christina? Gabriel. Apay, naipos ka din ti karga ti ATM ko? Ha? O ato, no maburbur yung kanditi balay, rumor ka. Inkag shopping. Wano mapan ka iti kayat mo apapanan. Umanay mo't siguro dahi ta agatad nga ramatan. Gabriel, saan akas... Christina, nabanugak. Amumat nga dayo tinagapak. Nabanugak ka nagbiyahe. Kaya't konti agina na. Oh, apeng agsan na ay ka nga iti nakaununag. Apay, adaya imbagak amadi. Ha? Nakwa. Awan, Gabriel. Ket, apeng nga ro dakas tatilangam. Awan. Ala, sumre ka nga ro din iti silet. Tapno makainanakan. Ikanak pa'y kuma iti atido ka panaganos. Ikanak pa'y kuma iti kirat ti pakinakam. Amang sarangat ka dagito yapan lubok ti biyang. Kasladyak nga minin kabailan nga ipturan pa'y ti amin. Nagsakit. Madudugo na yan ti pusok. Kasla bumtak ti baro kung ko iti kasta una ya sakit na. Diyos ko, tulungan na ko, ma. Ikatam na gito yung sakit. Sukatam ko maiti ayat. Kan panakaawat. Pag-asim, Diyos ko. Imbagman ta nakapanunot kamot nga imay pimasyar dito'y balay, Ruby. Wan man, tapno maikat ti dudukot ko manang. Kayat ko ti lumangabi ti presko nga angin. Taapay mat, napipiyakin ka tawan parikot mo. Agbibiyag ka adon niya. Di ko na, manang. Ngam di mo lam mo. Adumat ti pakarikutak ija balay. At least, ijay laang balay yun. Saan nga iti asawam? Siyak ngay. Nagadula nga rodan ti pagparikutak dito'y balay. May naynayon pa'y ni manong mo. Ay, anya ngay nga ron. Talaga akas ta ti biyag, manang. Anos lat na Barang makaamiris tumatlaang ni Manong Gabriel. Ay na. Jakon mang namnama akas ta, Ruby. Bilibak nga Rudpe man iti kinalinis ti aramid na. Awan pulos makitak nga ebidensya. Apay nasurutam laang nga ni Jay Manila. Sanan. Amangan no makaaramid ak pa iti dakas no makitak ida iti babae na. Anano saklatan nati kastoy. Panawan ken sangpetan nalatan no kay kayat na. Anya nga gayam ti ko nadagiti anak yu manang. Amuda ka di ti kasjay nga aramiden ti amada? Amuda siguro ha. Nalaing damot nga agpaliiw. Kuna nga ron ni Brent,
Nga agadal ka no ana imbag. Tano makaturpos kat makatrabaho. Panawan mi kanun ti amada. Kasta ti kunada. Wen, maasyanak kadag iti anak ko. Nga mas nakakaasid ang amin no ipanaw ko ida iti poder ti amada. Iso nga, an-anusan milatan ati kastoy a sitwasyon ti pamilyami. Kumusta kayo matan kini Gabriel, Cristina? Awan lata nagbaliwan na. Ay kat ano sama, tati anak ko mat ngamin ti pinilim apakyasawaan. Mama. Saan na bali? Ta saan da kayo matabaybayan? Kang ronaan ti amin, sika ti inkasar na. Iso asika ti original nga asawa. Pudno asyak ti asawa na. Ngam, adado mo ti oras nga ipapaina iti kabit na. Agasuman, mama. Tama ka Domingo ti kaadda na ijay. E dinto ta Sabado laeng nga agawid kada kami. Kas nakunakon. Ano sama? Tay sumat nga ron ti kinayat mo. Awanan mabalinam no di ti mga klo di ti kasta sitwasyon yo. Mama. Uray balibaliktadin tayo ti lubong. Asawam lata ni Gabriel. Isu nga anusam nga ron apagserbihan. Ngamin, day tamat ti sinapataan yo'y di nagkasar kayo. Aramidam latan ti obligasyon mo kas asawa. Tapno maliklikan ti panagapayo adwa. Saan mat siguro ang narigat nga aramidan dayta, Cristina? Wen Miss F. Adda babae ti asawak. Ket tinasakit inkabalay na pay daytoy ijay Manila. Damag ko nga adda maysa nga anak da. Awan ti ebidensyak ngem kas babae madlaw ko kadagiti tigtig na iti asawak at talaga nga adda milagro nga aramidan na. Malaksid iti dayta adupay dagiti maidandanon kanyak. Ti maysa pay apagsakitan tinakam ko konsentidor ti inana. Imbes abagbagaan na ti anak na saan ta konsentyan namat. Isu ajaklat ta nagtagtagari takaslaawan met ti kakampik kadakwada. Kanayon na nga ikan datatang kananang ko iti kwarta. Oray dagiti dua kakabsat ko ik-ikan na matlaeng tunggal umayda ijay balay. Awan matkid di may bagak tatalaga asaan da kami mat abinaybayan. Kompleto kami iti abasto kan saan nga agkurkurang iti panangted na iti allowance mi. Pilpilitak mat alipatan laangan ti amin. Ngem jaklat tamat maliklikan a panunutan nang runa no kasjay nga agmay saak. Mapanpanunot ko pay kit di ti agibales barang kunak no isu ti pagnakman ti asawak. Ngaman yan ta sa anak mat ngamin akasjay a klase ti babae. Isu a pamrayaklatan ti agsangsangit agingga a makaturugak. Agingga laangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing kapanangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Cristina. Ken ka pagayam, Cristina. Pagyamanak met tiing kapanangibinglay iti kapadasam dito'y programa tayo alagipti napalabas. Nakunam dito'y surat mo akayat mo ti agibales. Anya a klase ti panangibales ti kayat mo asawan. Aglalaki kamet kasta kadi? Dayta ti saan mo nga aramidan pagayam ko. Saan anain kalintagan ti kasta arason tapno makaamiris ti asawam. Sikan tumatlaang ti agbalin a nakakaasi no aramidam ti kasta. Amangan no laksidan da kan tupay kitdi dagiti anak mo no makilalaki kamat. No itilikudan ti nasaya at ng ipakpakitam iti asawam ket itultuloy na paylaang ti manglukloko ken ka, panunutam latan nga awan ti mapukaw ken ka. Ngam iti asawam di na mapupuutan nga adu ti mapukpukaw ken kuana.
Saan laang akwarta no di ket ti respeto dagiti tao nga adda iti aglawlaw na. Ipamaysam kitdi nga asikaswan dagiti anak mo ta isuda ti pudpudno aragsak ken kinabaknang mo. Alakastan pagayam Kristina, ket ulitak manen ti agyaman iti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod ken ipagayam tayo a Kristi ti Santiago Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Kristi. Naawi sakmat a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas nga amok a makaibati iti adal nang runa kadagiti padak a nasukir nga anak. Miss F, agmay may saak laang nga anak. Sakto laang met ti estado ti panagbiag mi. Din makkelak ama ited amin ti kayat ko. Nasing petak met ti kunak. Natulnugak kadagiti dadakkel ko. Iso na laeng ta idi nagayatak na iturod ko asinukir dagiti naganak kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak nga roden ti agsalaysay. Hi, Christy. Hi! Ay, agyaman nak simangput kamot laengan, Patrick. Itayak pa'y nga gururay dito yan niya. Sorry, sweetheart. Binulod nga ni pare Dexter ti motor ko. So, medyo naladawat. Okay, no problem. Kat sa dino nga rod nga iti pang-date ang kanyak, sweetheart. Sikaman kat din, sa dino ti kayat mo apapanan, sweetheart. Makaamukan, Patrick. Basta kayat ko ti agrelak si tangal daw. Di kan sumrek iti pagadalan nyo? Saanan? Masaduta kun nga gadal. Okay. Mapantangarod happy, sweetheart. When, sweetheart? Di ka tanag. Ta sumurutak kin kay ti sa dinuman apangipanam kanyak, Patrick. Okay. Lumugan ka nga rodan ni ti motor ko, tamapantan. Okay. Naimbaga orasyo, tatalito. Apay, anya ti masapul mau. Ay kwa, dagasad ko man ni Christy, tata. Nagtulag kami ngamin na rumor kami ita. I-date ko man ti anak yo, tata. Sana mabalay. Ha? Talaga napuskul ba ti panagrup-rupa man niya. Imbagak lang arodan ajak kayat ti artag ken adek apaki asawaan jay anak kaw. Apay, narigat ka di nga awaten dayta. Ha? Ni tatamad. Pudno nga gininumak ngam sa anak mo't nga artag. Kang ronan ti amin, sa anak nga adik, tata. Ay, awanan ti adupay asaw. Pumanaw ka kiday. Di mo disturbon ti anak kaw. Madamang agrib-rib yaw. Ken maysa, ti matrabaho dito'y balay. Kasano nga rudan nga kinagtulagan mig ni Christy, no di yung palubusan na rumor, tata. Lokonak, pumanaw ka. Pumanaw kan. Mangan nun niya pa'y ti maaramid kukid ka. Ala, panaw! Patrick! Christy, sinurnak? Juan!
linibasak ni tatang. Anya? Abangan mo pirugan na ka ni tatang mo. Uray marwam tayo jala kay. Masurunak. Paritan nakit din na makinayatkin ka. Ha? Di naklarog ka no kayat aparakin ka. Siyak mo't ti makiasawa. San mo't nga iso? Loko ka talaga. Pasensya ka na, iti panagsasaw ni tatang ko, Patrick. Hindi ka madanagan. Nakasagana ak amang sukir kadakwada para ken ka. Ay, ayatan ka nga minunay. Diyak namin kaya tamapukaw kay tibiyag ko. Oh, agyaman na Kristi. Ay, ayatan ka mo't unay-unay. No kayat mo, agden natan. Diyak namin kayat ang maagaw na kapay ti sa balikan niya. Sige, Patrick. Mayata kiti dayta. Ayos! Nagturugam inirami Kristi. Kwa? Ijay balay da sina, tatang. Ulbon! Ha? Nagturugam inirami kunak. Kwa? Sumumbat ka! Ijay ayan da, Patrick. Hoy no! Para manan kansal! Sige! Sige Padasan nyo timang kabil kanyak, tapumanawak. Anya? Sana ka mang rabrabak. Panggapdak akabilan? Sige kabilindak, tay darum kayo. Una yan, tikas ta pa nagsasaom, Kriste. Di nakmatan ni kabilangan nga amam. Una, tadidakmat maawatan nga anak yo. Ipaidam yo, ti ayan tiragsak ko. Talaga nga ipaidam bay, tamumimad apakaisag makam. Imog ubingan ka, ngamday ta asawa kit din ta dadi ta panunot mo. Addan to pa'y 15 years old ang makias-asawan. Siyak tulakit din a 20 titawan na. Ubing ka pa'y anak ko. Agadal ka pa'y nga umuna. Bayam ti asawa ta makauray day ka. Masaduta kun nga agadal, tatang. Makiasawa akon. Tay sumutla ang ti papanan na day ta. Kriste. Nobyo ko ni Patrick. Kat nagsaritaan min ti panagden nami. Anya? Mayat kayo man ken saan. Awanon ti mabalinan nyo. Ngamin, adan na pasamak kada kami ken ni Patrick. Iso nga agden na kamin, tatang. Agyaman na, tatinungpal mo ti Karim, Kristi. Iso na lang, tama nga no, pilitin data apag sinaan na itidadakkel mo. Sapayin naka-istrikto ni tatang mo. Awan ti rumba nga pagdanagan, Patrick. Siyak ti makaamo ka ni tatang ko. Okay. Imbagam dahi ta, sweetheart. Wen, kunak lang arudan. Naimbagkin ka, Tawan dagiti dadakkel mo amang bibiyangkin ka. Siyempre, adda da iti abroad. Isa maaramid kumot amin na kayat ko. Oray, ag naadda ni dyan. Basta paw-pawitan daklakit iti kwarta. Okay kanya ko. Sana all. Oh, kasano? Ag naad ka nga rodan, di ti balay. Wen, Patrick. Dayta okay na ang ken ka. Ay, katuan Okay na okay kanyak. Saan ka nga rodan nga gawid iti balayo? Taagden natan, sweetheart. Uwan, ang agawid akpay laeng tay nakalaan dagiti badbadok, sweetheart. Nay, apayan anak ko. Sa dino ti papanam. Apay nga gimimpaki kamutan. Pumanaw akong dito'y balay nanang. Anya, sa dino nga ti papanam. Agden na kamin ka ni Patrick. Anya, agden na kayon kunam. Wen nga rod! Tagulit kayo mat. Kasano nga ti panagadal mo anak ko. Nagsaritaan min ka ni Patrick day taabanag. Di kay agdanag. Ituloy ko lahat ti agadal nga oray makiasawa akon. Isublim na kita badbadong iti kabinet mo, Kriste. Pangasi yu tatang nanang. Itid yun ti wayawayak. Balasang akon. Di yu kumamot iparit ti banag apagragsakak. Agadal ka pa Inton makaturpos ka, oray aramidem ton ti amin na kaykayat mo. Pudno ti kuna ni tatang mo anak ko.
Pag-aasim, saan kumamat anatangkan ti ulom? Ay, basta! Siyak ti matungpal, tatang, nanang, palubusan dak. No diyo kayat aguraan kayo aging katungpal biyag ko. Kristi! Alya. Nalawag tinangig yung nanang, tatang, ha? Mudak mo't siguron. Sa anak amang rabrabak. Apay nga ta, nagbalidbat ng asukir ti anak talakay. Bakit? Diyak laing pagarup amay turid na tagayam asong-basong batan iti kasjay. Rabiin, bakit? Maturog kan. Kuston na ita pa nagsangsangit mo. Saan tamot nagkurang anang bagbagakan ko ana? Pinadakkel tamot iti nasaya at sursuro. Gamapayakas jay matan. Kala at ti panagbaliw na. Ay, naitamat nga ron tinamdamagak iti bagay. Bakit? Madanagan na kiti anak talakay. Nalabit ang na-influensyaan iti dadya Patrick. Anyangan nga tati kasayatan nga aramidan ta. Kasanoon ti panaganal ti anak ta. Sayang mat no saanan nga agtuloy nga agadal. Bala, maturog tan bakit. Bayam, tay padas kung tumanan ti mapali di balay da Patrick hinton bigat. Mapan kusukunan ti anak ta. Agawit tan, Kristey. Diyak kaya, tatang. Pangaasim ka di, at saan anatangkan ti ulam. Amom ka di, saan anakaturturog jay inam mi dirabi eh. Gapo iti kapapanunot na ken ka. Bye-bye andak ko man, tatang. Di kayag danag. Awan ti daka sa mapasamak kanyak. Nasingpat ni Patrick. Iso nga awan nga ron ti rumbe nga pagdanagan nyo. Ken may sa. Kabaila kon ti bagik. Saan akon nga ubing, tatang. Sa dinotayan ni Patrick, ibagamtag sarita kamay. Okay, tata. Anya ti pagayo kanya? Iawit kon ti anak ko. Ubing kayo pa'y. Saan nyo pa'y akabaalan ti agpamilya? Agadal kayo pa'y kuma. Ni Kristi, ti pangibagaan nyo ti day tata. Sana siya. Basta dito yakon balay dang agnaid, tatang. Iso apang nga asiyo, ha? Gawid kayon. Sana nga agbaliw ti panggating ko. Agpakpaka si akin ka, anak ko. Agadal ka pa'y kuma. Sana bali na iti asawa na makauray kunak manayin. Siyak ti agpakpakaasi ka na kayo, tatang. Pangasiyo. Itit yun ti waya-wayak. Ang anak ko. Kayang danag. Sa anak nga agbisin ditoy. Aday jay abroad dagiti dadakkel ni Patrick. Binulan da nga agpawit iti kwarta. Iso nga awan nga ro ti parikot iti pagbiag mi. Agin-inom ka manen? Basilang, sweetheart. Pangpaturog. Okay. No bilang pagpilyan ka, asino ti pilyan? Siya? Wano, dagiti dadakkel mo? Sika, siyempre. Sika lang nga rudan ti pinili. Agbiagak nga oray awan dagiti dadakkel ko. Basta, ada kay iti biag ko, Patrick. Oh, agyaman na, Kristi. Talaga gayam, anapatigakan ka. Unay-unay, Patrick. Sika ti biag ko. Sika ti amin ko. Numapukaw ka iti biag ko. Nasaysaya at laangan amapukaw akmatan dito'y lubong. Ay ayatan ka ngamin unay-unay, Patrick. Ay ayatan ka mat unay-unay, Kristi. Kumusta nga tanjay anak talakay? Ay, yak amo abakay. Bareng nasaya at ti kasasaad na hiti din na dadya Patrick. Anya nga tano, mapantamanan ang lukuyan nga agawid. Ay nabakit. Namin ngay naramid talayta. Ngam talaga natangken ti ulo na. Awanan mabalinta. Ay, lito. Namin matan na binagbagaan ta.
Agam awan lata. Natangsik pa yan. Isa pa nagkunak at baybay antan iti kayat na nga aramiday. Ay, saan tamat ang nagkurang anang bagbagakan kwa na? Inaramit tamat ti pagrebengan ta kas dadakkel na. Isa makaamumot ta ni ti biyag na. Kasanod to lang at ang timasakbayan na. Nagruna ita ta nagsardeng matan nga giskwela. Ay, bayamon bakit? Kas dyan nga ron, ti kayat na nga aramidan. Awanan na talaga ti maramidan ta. Bayantan na mga ramid iti kayat na. Papanam, Patrick? At daw ting may ngagbabarkada. Ay, kasta ka di. Well, ikuyog ka pasig kami mat alalaki. Isang nagbatikan. Okay. Anyan to nga oras nga iti panagawid mo. Diyak pala nakapampanaw nga ti panagawid ko adagos ang ti ibagbagam. Aha. Basta agtalinad ka lang iti balay. Di ka rumrumar. Urayin aging gasumang petak. Sige. Ang di ka unay agpakarabi Amo mo tadandani ako naganak. Wen, unay ka na ya. Sige, tama pa na kon. Agrobot ka lakay, darasem. Right. Kapay bakit? Intaray da kano ijo ospital ti anak ta. Anya? Apay ka daw? Jakam mo nga maamangan no aganakan. Ay, aganak mo't lagayam. Kunaklakit din no anyan tinapasamak kan kuwana. Agrobot kan tainta kitaan dya anak ta. O sige, mabitlaan nga ron tagsukata. Ay na, naglukmal ti apo ko talakay. Wali nga ron bakay. Kita abaw, kaing-ingas unay ni Kriste di ubing pay. Wali nga ron. Ay na, kastalat tantiro pa ni Kriste inimpas nga imaw. Nanang. Tatang. Nasaya at mata nakariing kan anak ko. Mabitlaan Igawan ka iti ka na muain. Agi amanak, nanang. Inlutuan na ka tinitib amanawk. Naimas na ita. Kaaduam ti kanam tapno agsubli ti sigod apigsam anak. Uwen, tatang. Agi amanak. Atay ta, nakaturugan ti anak ta, Kristi. Malang, ipaida mo ni ti krib na, Patrick. Well, narna ka na dagos. Wen tanabsog. Sige, tambapanak matan. Ni, papanam ka trabiin. Kasangay ngamin ni Harvey ita. Pagbigyak tapno saan ngagpasugnod. Anya, ang awan ka duwami kan ni baby dito balay. Pangaasim, saan da kami kumamot na panawan? Mabitak lang. Saan ak ngagbayag dyan? Agsubli ak matla nga dagos. Itay takpay lang orayon. Ay saan? Di ka mapmapan? Di nakpagpungtutan, Patrick. Oy, Kristi di nakpangpangta na kasta. Tapisin kan tupay. Anya? Sana si kati makalapod kanyak. Patrick! Agsubli ka dito Patrick! Imayak takayat ka makasarita anak ko. Maipapanmanan iti anya, nanang. Anak ko, adan anak mo. Ijam ko man ti mapan makiin-inom. Asino manan ayati nakadamagan nyo iti dayta, nanang? Saan ang masapul amaamuam anak ko. Basta, adan na kay baga kanyak akanayon ti irurwaryo. Kat nabarbartag kayo nga agawid. Abay, makibibiyang kayo launa yan, nanang. Kristi. Amok mo ti araramedek, nanang. Ken maysa, sa anak mo ta dumawdawat kada kayo iti pag-inom ko. Ibagbagak laang ti pagsaya atam, anak ko. Kaasi mo ti anak Gusto, nanang. Diyagon kayo ta denggan pa iti bagayo. Ulit ka. Saan ko adawdawatan kada kayo ti pag-inom ko? Dagiti
dakal ni Patrick ti mangmangted iti kwartami. Isu apang naasi yun, nanang. Saan da kamin apakibibiyangan? Ay, awanan lakay. Talaga saanan ang maisuro dyan akta. Nabintakal asuker, di na kaya't ti mabagbagaan. Wala ron bakay. At dapay kit din natin mangsit manipur nagdenadan iti dadya Patrick. Kasla awanan Apolos ti kasapulan na kadata-dadakil na iti kasjaya panagsasauna. Nga la, bay amon bakay. At dalang ang sakit tinagam mo no iso ti pampanunutan. Ikararag talagan, nasapay ko mata makaamiris matlaang ti anak ta. Duan titawan ti anak ta, Patrick. Ang maging gaita, nabisyo kalat ta. Pinagsardengnak nga aginom, ken agsigarilyo. Ngam, sikamot ti di mo isardeng dagiti bisyom. Rugyan na kadimanan na sermonan? Amumet ajak kayat ti maser-sermonan, Kristi. Patrick, Di takto pa sermonan lagi ti dadakkel ko. Sikan tulakit din. kasanugayam ti kunam a panagkasarta. Agkasartan iti kasta, agbalin mo ten alegal ti panagden nata. Kasar di ta sa asawam. Tungkalagsaw ka, kasar, makauma. Patrick, Tapno ibagakan ka. Awan iti bokabularyok ti kasar. Sige, tama panakon. papa namanan nga Adda papanak, saanan anas ka na mamuam. Marabyan ka kadimanan? Anya nga ko man, marabyan na. Sa anak mo't ngagkurkurang kada kayo Itad ko mo't amin na kasapulan nyo. Awanan, nagbalbaliw kan Patrick. Saanan akas idi ti kinalailom kanyak. Maiturad na ko nabugbog kawan. Kasla, saanan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak. Adula amin nga ibagbagam. Talaga mo't asaan kang asawa, tasaan tamat anak kasar. Takamalangan. Patrick! Agsubli ka dito Di nagpanawan, Patrick! Patrick! Nay, adda ka man, Kristi, anak ka. Wen tatang, kadwak ti anak ko. Dito'y kami pailaang man balayo ang maturog. Ay, katuan, nasaya at mo pasyar mo ti apo ko may. Apaya di yung matkadwa ni Patrick. Talong nga aldawan asaan na nagaw-awin ni Patrick, tatang. Anya? Orayo kasukunan da kami dito'y balay, tatang. Napanan na kano aya? Diyak mo, tatang. Kanayon ngamin ang marabyan. Isu asinitak. Idikwan, inapanak matan. Aging ga, nagrekyar kami. Pimanaw, kat saanan ang nagaw-awid iti talong nga aldaw. Isu masursurunak, tatang. Asino ka? Apay nga da ka dito'y balay mi? Siya ti asawa ni Patrick. Sika, asino ka? Anya? Anay ko, di nakpadpadasan si ka babae. Tauray masikugak, kabalak ti makiginubal kan ka. Anya? Ulitin man ti kinunam? Kristi, pangasim. Di ka giskandalo diti palay ko. Vanessa, honey, umurag ka niti sinita. Kasaritak labi it dati ababay. Okay, honey. Sumaruno ka dagos, well? Anya ti kayat asawan da ito'y Patrick? Laditek, ngam ni Vanessa ti ayatek. Isa pumanaw kayon diti balay ko. Anya? Awanan kay tibain, Patrick! Kalpasan ti ado pa nagsakripisyo kiti danam! Kastoy laan ti sabad mo! Apay! Apay, anaramid mo ti kastoy kanyak, Patrick! Apay! Aklunan tan, tigasat ta. Nalabit asaan na data tinaituding para kitunggal may sa. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim kanyak, tasaan kan nga ay ayatan.
Ngam no di mo kayat ti pumanaw dito balay. Okay lang mat ka di nga oragnan kayo dito. Ipagpagapok iti anak ta. Isu na lang, taanusan nyo ti agyan iti may sa asilid iti baba. Tada kami kan ni Vanessa ti agyan iti silid ta. Ni Patrick ti umuna nga ayat ko. Jakman amo ngem talaga ana iturad ko asinukir dagiti dadakkal ko gapuken ko ana. Ado ti insakripisyo, ado ti napukaw ko gapu iti bulsek a panagayat ko iti lalaki asaan met gayam a mapagtalkan. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. No siguro tadyak sinukir dagiti dadakkal ko, nalabit amay saak itan a professional. Ita Miss F, agnanaed kamin nga agina dito'y balay dagiti dadakkal ko. Kinapudno na mababainak kadakwada, ngamin kinnan ko dagiti insawsawang ko idi. Ngam oray no kasta, saandak aginura, ngam kitdi ad-addapay nga patagdak. Al-alukuyan dak amang ituloy manen iti panagadal ko, ngem kasla masadutak metten. Kasla kay kayat kon ti agtrabaho. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Christy. Ken ka pagayam, Christy. Di mon sayangan ti may kadwa agundaway nga it-ited dagiti dadakkal mo pagayam ko. Ituloy mo kit di ti agadal. Panunutem ti anak mo. Panunutem ti masakbayan yo nga agina. Saan nga agnanayon kat adda dagiti dadakkal mo amang tultulong ken ka. Bumakbaket ken lumaklakay dan. Isu asapay kuma taag panunot ka anaimbag. Alakastan pagayam Christy, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay.